Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala nuril mubin habibi rabbil alamin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid daraini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Radhiyallahu ankum wa qala radhiyallahu an wa an ibni Abdullah bin Amr bin al-As. Nika iki. Lan saking Sayyidina Abdullah bin Amr ibn al-As anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saat temene Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku qala dawuh sapa Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ala inna diyatal khata'i wa shibhil amdi maka nabi sauti wal asa mi'atun minal ibil minha arba'una fi butuniha auladuha akhrajahu Ibnu Majah wa sahhahahu Ibn Hibban. Ala eling-eling, ini kelitan bih untuk peringatan penting, warning. Ala eling-eling, inna diyatal khata'i sak temene dendoe mateni keliru, wa shibhil amdi lan serupa sengaja, bada khata' bada shibhil amad. Nika pada inna diyatal khata'i lan sak temene dendane mateni keliru wa shibhil amdi lan serupa sengaja iku ma barang kana kang ana apa ma ana iku bisauti kelawan cemeti pecut. Bisauti ta, bisauti kelawan cemeti pecut, wal asa lan teken, asa teken ini tongkat. Mi'atun yaiku 100, rupane diyate mi'atun yaiku 100 minal ibili saking unta. Minha iku setengah saking mi'atun minal ibil arba'una utawi 40 unta, 40 ibil fi butuniha kang iku tetep ing dalem wetenge mi'atun minal ibil auladuha utawi anak-anake arba'una. Minha iku setengah saking 140 utawi 40 unta fi butuniha kang iku tetep ing dalem weteng-wetenge arba'una auladuha utawi anak-anake arba'una. Akhrajahu ngetoaken hu ing hadits sapa Ibnu Majah, Imam Ibn Majah wa sahhaha lan nyohihaken hu ing hadits sapa Ibn Hibban, Imam Ibnu Hibban. Dari Sayyidina Abdullah bin Amr ibn al-As bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam adabu, ketahuilah bahwa sesungguhnya denda membunuh keliru khata, salah, wa shibhil amdi atau serupa sengaja, nika dindana 100 ontah pak polo dari 100 nika wajib ontana si ampun langandung si dalam kandungan gele ampun wujud anak-anan benika bit ngandung. Napa saya kocak khata atau shibhul amad? Dalam kitab Takrib Fathul Qarib terangaki pelanggaran daripada mateen kelaban cara khata kelero murni
pacet kelero, ada unsur kesengajaan sama sekali. Bada syibhul amad, sengaja. Keng dinten tak ingat orang sengaja, mun orang sengaja mateen engki gisos benediat boleh, wajib pateen mun beda orang mateen orang lah lain. Mun pacet sengaja mateen ane ke kisos, ane ke bedep nyeropanin sengaja, mirip bi sengaja. Otaba mateen orang kelaban cara kelero, mateen kelaban cara khotok. Maksudnya pelanggaran kelaban cara khotok, beda khotok murni, khotoun mahdun, engki peneka sengaja ngelemparaki bareng sebisa mateen, baik paneka aroba pedang, todi, peluru, tembak, ben macem-macem tanpa sengaja ternyata ning balik sebidikan sampean saumpamana alation tembak ternyata eka sebeda orang. Ane kayak kocak napa nyamana khotoun makhdun. Kocak napa kelero secara murni. Kelero secara murni berarti tak kisos. Berempa okomna 100 onta pak polo nukudu napa ngandung. Ngantem todi latihan ngantem todi tak tahun bedoreng lebat buruh. Otaba bedenak kana medek lajengan otaba apa tepak ka orang ini kenyamana khotoun makhdun kelero semurni tak kisos tapi wajib majar dinten 100 onta pak polo harus ngandung. Latihan maser kan makin osom latihan maser, latihan memanah sunnah, latihan memanah nikah, latihan memanah sunnah, latihan pacuan kuda nikah sunnah selama ada taruhan, selama ada pendaftaran pun nikah termasuk taruhan. Berapa pendaftarna? Seketebu, hadiahnya 1 juta. Ya pak ada biar taruhan saking sekota lain bentuk pendaftaran asilin ya jiri ya lah taruh na seketebu dia. Jadi pacuan kuda, orang numpak kuda nikah sunnah karena kuaku napanya mana perang saat perang kuaku ini gak tetap butuh saatnya majaran kuda, melatih memacu kuda ini ke sunnah, melatih memanah ini ke sunnah hukum. Latihan mana? Nah, tepak latihan mana? Ternyata beda orang lebor tepak ke mata nah, cuplus mate hanya mana khotoun makhdun kocak kelera semur murne. Paham kau jangan guling ki beda pidana. Nomor 2 syibhul amd, syibhul amdi serupa sengaja. Sengaja ya pate keng mate na kelaban bareng saya tak biasa mate mun tokol wijia. Napa contohnya? Bisauti pecot, bisauti pecot, wal aso teken. Tokol bareng pecot mate kan sengaja baca. Dine paten wi kowe patene tokolongku, hutak mate ongku. Berarti nek kocak napa? Syibhul amdi. Sengaja, keng pada bi sengaja. Tu ne patek nak. Mat patek bi kok bi todi. Ya kisos. Benediat boleh, wajib patek kia. Tu no patek bi kok bi tekan itu bi tok bi tekan. Tak ageblak aku keng agak jauh lah ceblak mageblak. Mate aku. Berarti nek kocak napa? Syibhul amd. Berapa jadi dana 100 onta? Pak polo dari 100 ini ke kudu ngandung. Berarti tekan sakte. Karena Nabi Musa berarti dia. Saya sahabat ada Laut Merah jadi belah menjadi 2 Laut Merah. Ketika sampai Nabi Musa ben ummata Fir'aun beri lopah bi Gusti Allah bahwa ini adalah tasek akhir sampai makin kocak Laut Merah.
tekena Nabi Musa, mun tekena mangken sabek ke tanah dadi proyek. Di proyek ben diteken. Tekena napa nyamana teken napa tada cem ada apapun tak mungkin mate jadi pecot kok mate. Kadang orang tak sengaja serangap je saking derita kon mate. Berarti sangar orang Jawa. Dino paten kok mate onggo ya tak wajib kisos. Tak wajib kisos. Tokol bareng pecot mate. Tokol bareng napa? Teken mate. Ini kenyamana syibhul amdi. Seru nyeropanen bi sengaja keng te kocak sengaja. Berarti orang bener ke te kisos tapi kening dindeh tapi dindeh ringan. Nah, saya rasa nanggung daripada dindeh penekang kisah mate gila. Adapun kesepakatan bareng ahli waris saya paten. Dek remeng kok ya tak bisa nyawar setia. Engkau bisa ngangsur. Oleh. Ki tetap beri keringanan di syariat. Paling abid 3 tahun ngangsur. Lebih dari 3 tahun tak oleh, haram hukumah. Kangku orang sewajib mejer dinda terus aben saumpamana terong ngangsur dah ahli waris sepaten secara khotoun makhdun otaba syibhul amad kala orang sematen kelaban secara lopot semurne tak sengaja murne tak sengaja keng bareng ngematein todi bedung pasar panah peluru keng tak sengaja niki kocak khotoun makhdun bede sengaja keng sekebai alat matein bene bareng sebiasa matein orang pecot mosok karo jirit bi nyete-nyetan re mate dina patem ni kok jirit oneng nyete-nyetan sampean nin ketepung ro mate ongku nyete-nyete nang pacot senget tepak aja nyete-nyete ngalak dari tempat sesenge lene kocak syibhul amad walaupun beda ngancam-ngancam epatekna tetapi karena berenge tak lumrah matene kocak syibhul amad neke juga ke beri keringanan bi agama wajib mejer dinda juga ke beri keringanan napa keringanan engki beneka ki keneng orang beneka nyicil sampai 3 tahun ngangsur 3 tahun ngangsur 3 tahun. Berapa kuat dalam seminggu nah? Ya kare beda kesepakatan bi ahli waris segala. Ki beda keringanan dari agama. Tidak remet orang yang saya tak majar dindeng kini ke hukum agama adapun neng dunia mata elak kok nen kita tambah berat kok neng akhirat. Nah. Nokol murid dah tampeleng mate kelenger berarti isi mentanangnya tera tampeleng dina paten kok cepar kelenger mate unggu daramaja ya syibhul amad ya ustad kutu majar 100 ontet ya. Biasanya tempeleng kita tak napa nyaman tak mate. Keng ketepaan bi takdir Gusti Allah orang jadi amate. Ki wajib 100 onta berarti. Jadi beda khotoun makhdun beda napa syibhul amad. Ini kepada dindena 100 onta tahun yang sana pergen onta nika. Jarang lemosin bepon 11 juta. Semapan. Ajir ya onta ditambah puluhan juta ping 100 sengandung tambah larang boleh tambah larang boleh seltek mate ku gawat berarti aja seltek mate jadi kita pembahasan dak budi neka tentang orang nambahin orang mate bomun nyeltek ngaku asma cek sahabat tok je bedaya tok je awat tuat biasanya bedaya tok njek yang awat tuat sampai mati gara-gara tambahin tobib gila niki juga niki beda perincina tapi cek panggampang nambahi orang sampean mon bene ahlina tahu kok saben ru udah remaja
Di napanya nambahin orang ternyata mati gara-gara tambahin orang dia. Ini bisa nuntut juga ke pengadilan. Bahkan pengadilan yang kepolisian pun juga bisa dituntut. Marengin om jemun orang dia sama umpama. Jemu apa aja? Jemu kuat. Huta tengete sampai mati. Cek orang lah tua ngingin obat kuat. Deki maji nih kah? Entar ke barung jemu. Jemu apa maji? Jemu gereng. Jangan maji busro, ya beda orang. Jemu apa maji? Jemu gereng. Mulai ke bungkun punin nemunin buji, hutak ngide. Cerilah orang sepo. Masalah beri pertamak, masalah beri uli Repsol, uli apa sih larang, ya tak bisa ora sebab lah tak iso. Dah lah. Muncul mempon. Telur banyak. Benih cengar, benih sajian gereng, benih sajian kuat, tambah luyu. Adalah. Percuma aja mulai cak mau jemu tak kau buru dek lain nah. Jemu kuat, jemu sebarang, benih sajian kuat, lelo kapi, lelo. Nah, ini ada pembahasan tentang khusus dokter saya istilah malpraktek. Ah, ya pun lek bahas ning hadis nikah. Beda neng malpraktek ternyata operasi kelero. Beri obat kelero. Oh, nyemuin orang kelero, nampen orang kelero. Ini juga beda pembahasan tertentu. Nah, hadis tungaki. Wa an Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma lan saking Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma anin Nabi sallallahu alaihi wasallam saking Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam qala dawuh sapa Gusti Kanjeng Nabi hadhihi utawi ikilah khinsir wal ibham hadhihi utawi ikilah hadhihi utawi ikilah khinsir yakni napa jari kelingking wa hadhihi lan ikilah ibham napa ibu jari saya polem-polan jari kelingking jari manis gerigi sepaling kene hadhihi pertama gerigi sepaling kene yakni napa nika kelingking nggih jari napa nika paling kan bahasa Indonesia nah jari apa kelingking wal ibham wa hadhihi kedua wa hadhihi lan ikilah jempolan jempol ibham ibu jari selempone kan iku sawaun podo al khinsir wal ibham iku sawaun podo rawahu yakni ngersakaken sapa Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam al khinsira ing jentik kelingking jari kelingking bene kelingking betepak tolesna ngakuku ngakan kelingking budak dinten takok ya polan pada tolesna kelingking ya pada jari kelingking wal ibham ben jempol rawahu nyeritakan hu ing hadits sapa al-Bukhari Imam Bukhari wali Abi Dawud lan iku kadu Imam Abi Dawud wa Tirmidzi lan Imam Tirmidzi diatul asabi'i nganggo lafat diatul asabi'i artine diatul asabi'i utawi dendane pira-pira driji iku sawaun padha wal asnanu utawi pira-pira untu asnan nyaman orang asnan iki sinun untu jamaan asnanun piro-piro untu asnan kelisat bedanya asnan jangan oh tampong oh siapa nyaman gigi cek keng ala ko pasang gigi tepak aja asnan tukang pasang gigi wal asnan ulan piro-piro untu iku sawaun podo atsaniyatu utawi untu ngarep wadirsu bada semacam dirsu bada semacam borsu wadirsu lan
gusi Graham guseh iku sawaun podo. Wal Ibn Hibban lan iku kadue Imam Ibn Hibban diatul asabi'i utawi dendane pira-pira driji. Diatul asabi'il yadaini utawi dendane pira-pira drijine tangan loro, warijlaini lan drijine sikil loro iku sawaun podo. Pira asyaratun utawi 10 minal ibili saking pira-pira unta. Likulli isba'in kadue saben-saben driji. Dari Sayyidina Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu dari Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ada bu Kanjeng Nabi, diatul asabi'i sawaun, hadhihi wa hadhihi sawaun. Gerigi se napanya mana khinsir nika kelengkeng nika kelingking kelero kelengkeng gitu loh. Maduran kelengkeng kan nggih? Hah? Maduran kelengkeng. Bahasa Indonesia kelingking. Ya pada kelingking berarti keng bener kelingking buar wae kelingking jari kelingking bi jari jempol aneka pada dendena pada. Berempat dendena engki peneka dinten engki peneka 100 asyratun 10 minal ibil 10 unta. Bada orang sengaja ngetok krikin orang ketok sampai kotong. Polan kini berarti dintena lema enten polom-polna polom-polan ya regana 10 unta baik dari kriki penunjuk neka setokang noduk neka otabe kriki tengah kriki manis kriki deriji manis otabe neka sekene neka regana pada kapi berempah 10 unta ya mau terus ya ketok kaki ke orang. Mun situng 10 berarti mun 5 sampean di 50. Mun 100 gerumpung tada sekali andik 100 onta sampean. Tung situng geriki baik geriki tengah geriki sekene geriki sepolom-polan aneka diatta wajib mejer dintes napa? 10 onta. Pada. Diat otaba dinteh daripada gigih. Baik kriki nika baik krikiin soko otabe krikiin tanang nika juga pada ada bidana sedaja kriki walaupun krikiin soko tak pate beda gunan nah bida bi krikiin tanang korang situng bae orang nyotos tak kira kuat krikiin tanang korang situng bae jempol tak ada otabe jari penunjuk tak ada otabe maaf jari neke tak ada gebe nyotos bisa korang tak masuk tadi petinju aja sengaja mekotong kriki neka 10 onta aja macam-macam aja larang aja kimun gebe onten segemek juta aja ping 10 senapa mula avansaan embian velos anyar aja baik kerikin soko atau kerikin tanang. Wal asnanu sawaun, gigi seneka pada. Baik gigi juga pada, baik gigi sebeda yada atau gigi gerahang sebeda neng budi tibi jotos ngaltok saya budi. Regana bedeki macaltong gigi berempah 10 onta. Ngaltok gigi na. Kadang-kadang pantesan tandi gigi. Pasang gigi tak pantes. Gigi pasangan. Otak makin guse tak tepak ke gigi tepak ke guse sawaun pada. Gigi bareng guse aja pada. Hokoma pada. Nyatonin guse mecal tong gigi sawaun pada. Ini riwayat dari Imam Ibn Hibban. Berapa dinten 10 onta. Guse. Berkena pada makalah Arab, laisal waj'u ka waj'id durus wa laisal farahi ka farahil arush. Daripada ada orang tahu
paling sakein gigi. Ada yang nyanda, ada yang tahu. Daripada ada yang tahu paling seneng ateh, sebab ada yang tahu seneng, ada yang nggak seneng ketika mantan anyar, ada lah. Laisal farahi ka farahil arush wa laisal napa? Walaisal waj'u ka waj'id durus. Ada seneng engak seneng ke mantan anyar, ada sake engak sakein gigi, ada ring tahu, ada ring nyanduk, trope sepet tok ya, dua re, nyaran je terus sepeh, kayak gigi terus sepeh, sampai beda nyemonye apa pun kayak gigi je. Laisal farahi ka farahil arush, walaisal waj'u ka waj'id durus. Ada ring nyanduk, ada ring ngabri apa, salon pas rajo, kanan salon pas, kiri salon pas. Tole pelkak bi sing nom obat, soro beri, soro ngem bujo rajo mare. Beri ke tanah jorok mare, korang bersih gigi na. Cecel buang kapi gigi nun letak sakian gigi. Cek sikatan lah mari, iki kurang bersih, lo mari sikatan mari, kurang bersih, cecil bersih sekali. Potade sekali, insya Allah letak kira sakian gigi. Jadi pantas orang beda gigi nih kah? Beda kusen ya pantas, ada kusen pas ada remah. Jadi subhanallah, nikmat dari Gusti Allah. Kerajaan gigi ya tak pantas, kerajaan kuseh ya tak seneng. Cek orang jolok mat kuseh. Nikah nikmat dari Gusti Allah sampai ngelangaki nikmat nikah nikmat aguseh nikmat gigi. Subhanallah, kebebasan pangeran. Fungsinya yang lain. Gigi yade, gigi budi, gigi samping, fungsinya yang lain. Saya pengkir itu lebih kuat. Saya yade tak patah kuat. Sampian ngekek tutup seprit pengkir. Apa? Karena gigi sepaling pengkir sepaling kuat. Mun yada tak kira kuat, pasti sakit sampean gigi saya ada nih. Ngombe tebu gigi saya ada, sakit. Cecil saya pengkir. Lebih kuat, subhanallah. Ngeke tolang ngeke apa bae ngeke apa pasti saya pengkir karena gigi gerahang ini sepaling kuat nih, fungsi dan lain. Kebesaran Gusti Allah. Mulai tak ada gigi nama. Eke kanan buru kacer. Eke kacer buru kanan. Kambing ngocak, saya nggak awas kakek, saya nggak kening kakek, jagung saya awas saya. Keng Dewu Mbak Abdullah ini gak enak tadi wong tuwek iku jan. Lu kok ngoten kok enak tadi wong tuwek, wong mboten gak ada untu ngoten ndak ana untune. Lu enak. Jang-jang wong sing duwe untu iku ngentekno gayam mek telu, lek wong gak duwe untu iso sepiring. Lu kok saged wong diparut jan. Jan nembane. Mune parut ya dak benyan kejem. Debu nembah nih kebilan senika. Enak wong gak duwe untu. Iso entek akeh panganan. Jagung paling sak gegem lek wong duwe untu wis cukup. Tapi lek wong gak duwe untu ditutu. Toto jagung ya stoples sekejap. Nek debu nembah Abdullah ki enak kula. Kula ki kene geje senika. Maksudnya belajar syukur ke Gusti Allah. Sandik gigi syukur. Tandi gigi leda rem macam baca lah baca dengar rotoi gigi negake. Syukur. Berarti ngakan lebih bilon ngakan sekarpan nasi gere masuk malah tua. Mun tak tajin tak masuk, tak bisa kail. Nah, jadi nekah napa dindena gigi dindena gigi lain. Napa pada terus tak pada bareng saya syibhul amat gila tak sampai 100 onta tapi 10 onta. Nah, paham iki. Dadi cek sampai nyatonen orang metade kriki sedaya kepada fungsi kabeh, nikmat kabeh nika. Kriki sedaya nikah nikmat kabeh dari Gusti Allah, gigih nika nikmat dari Gusti Allah. Mun sampai orang nika ngelangake nikmat dari Gusti Allah Subhanahu wa taala, maka orang nika wajib majar dinda. Ana sedaya nikmat dari Gusti Allah. Alhamdulillah gigih. Nikmat. Lontong bayi lah tak beri langsung tak langsung beri gigi pangeran. Hah? Mon keluar langsung juraju ngak gigi ni sambian ni kemonggo.
langsung jurah aja bayi pah dek remune keke jaja lembun iya pun lejer aja deh ya nyaman aing kelaing ngembun Pak Mufid masih gigi lejer aja deh ya nyaman nengeneng ustadan aja ya mungkin karena kini yang tak tahu karep mah pagi langsung jurah aja nggak gigi sampian mah apa tapi ya saya awat tua tembuk aja jangan kayak dikit atuat padahal ada gigi ntar yang lega bahasan pangeran apa tombukan situng pongkak tombu boleh bacot sunnah muang bareng se nikmat dari Gusti Allah ini kayak mulja aki sampean mau agunteng cek buang ban seroban bendem mon reng binek dari mak wajib bendem hukum apa karena termasuk aurat walaupun lah apa dari badan hati mbak mau agunteng oh bunte keneng buang ban seroban karena termasuk aurat walaupun apa dari badan wajib bendem mereka orang kono bilang buang di atas gigi cowong malah tombu boleh malah hormat sabuk tas genteng mau tak sabuk atas genteng tak tombu padahal dia tak kiri tetap tombu walaupun tidak sabuk atas genteng cuma bentuk nikah adalah takzim sabuk atas tekad sarakataki nggak sebut-sebut kan sini genggi mau pongkak gigi suruh buang ke atas genteng mau tak buang ke atas genteng tak tombu ini kan berarti amul jaki sabuk atas enten teh buang ban seroben ini kan sunnah hukum bendem karena kulit bisa main juga nih bendem bendem abah nih bakal bendem makanya soro bendem bun soro bendem coper cek buang ban seroben apa boleh buang neng sampah atau buang lebih terhormat khusus orang bini lah terus dak remeh mun lekare junub kula pae gunting ya wis apa wajib seram ya tak wajib punah ya atau apa dia lah beda kan cak kula bilang kalau pae junub aben pas agunteng empon teh temo bun akhir setranian ke semprot kabeh nawaitul ghuslan ya wis la mare anu nawaitul ghuslan keng kuaku orang si kebedaan junub saya ketok obun saya ketok napa be ketok gerigi makruh hukum ada apa kokono gerigi kro gigin soko gigin tanang yang ketok kebedaan makruh kebedaan junub makruh hukum saya ngetok obu saya ngetok koko mau apaan napa junub makruh nah aku pejegeh obu ne kan yang dina kiamat orang saya tak ngerasa aki aku pejegeh lain bi orang tak sengaja orang tak oneng lah tahu ada kelaban sengaja aku ning alam akhirat obu ne kepejaga kebedaan junub nuntut do orang menikah aja bi tabit meneng-neng mare junub tuli cak ngenep deh lah paham namanya tak sampai geger obuan tak sampai aru keru tak sampai senikah nah wa an Amr bin Shu'aib an abihi wallahu a'lam bissawab اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وسلم عدد معلوماتك كلماتك كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون اللهم صل صلاة على أسعد مخلوقاتك
صحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون ربنا انفعنا بما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا رب فقنا وفقه لنا وقراباتنا وفعلا كرما وارزق الكل حلالا نهضى بالخير ونوفى كل شر كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون واغفر واستر وأنت أكرم من ستر وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى الصحب مصابيح الغرر اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولينا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك فحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم صلى الله على سيدنا محمد محمد الفاتح الأحمد النبي محمد صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح أبا وإخوان الأنبياء والمرسلين صلوات الله عليهم أجمعين كافة الأولياء والشهداء والصالحين أينما كانوا وحلت أرواح من مشارق الأرض المغاربها بر وبرها سوس المهاجر الله أحمد بن عيسى وسيدنا علي خالع قسم الفقيه مقدم جميع ساداتنا علي بعرف فخر وجوش وبكر بن سالم خير